My ancestors, I have come. Pikin wey say im mama no go sleep, that pikin no go sleep. Sleep no go enter im eye. This small pikin wey I dey born dey show me say im sabi progress. Who tell am say she go progress when me I dey? You cannot progress. My ancestors, this pikin, only him buy motor for him mama, only him buy house for him mama, only him do this for him mama. E dey show me say he go progress. E no go progress. E no go progress. I wan make una do this pikin make e stop work. I wan make una do this pikin make e stop work. That work wey dey shack im head. I go dey, e go buy rice for bag, go give im mama. I go dey, e go buy yam plenty, go give im mama. My own children, nothing come out. I wan make im work, that work wey im dey work, wey dey make im head dey big like say im get money. That work go stop today. That work go stop today. From today, make everything about this pikin end. Make una useless am. Make una useless am. I wan make this pikin to be useless. This new year wey we dey enter, this new year 2023 wey we dey enter, im own don end. As I talk am, make e be so. As I tie you, I don tie your marriage, I don tie your work, I don tie your children. Nothing good go come out from you. That rice wey you dey buy go give your mama, that yam, tea wey you dey buy go give your mama, today e don end. Today e don end. My ancestors, make una do this one for me. As una dey do for me, this one, make this one no be anyhow own. This one dey vex me well well. This small pikin wey I dey im mama born come dey do like say im get. Make una do this one for me. Make una do this one for me as una dey do other ones for me. As I keep this thing here, e go remain here till thy kingdom come. So shall it be. No eye shall see you, no eye shall remove you. Father, in the name of Jesus Christ, I free this woman from every bondage they have tied her in, every evil occultic place they have tied, Father, I believe everything that they have done in her life, every evil that they have done, and they have tied it in occultic place. I scatter it and I loose it in the name of Jesus Christ. It shall be null and void. Father, you will not allow evil spirit to hold her. In Jesus' name, amen. Jesus Christ of Nazareth. E dey sweet us o. Run for your life o. Run, run, run. Hey.